Еўразум. Вынікі дня без цэнзуры. Вітаю, гэта праграма «Еўразум». І самыя важныя падзеі сэнса чацвярга 9 красавіка. Чаго дабіўся Трамп сваёй вайной, акрамя энергетычнага крызісу? Относительно мирная ситуация, которая была на протяжении последних, ну, там, 30 лет, с начала 90-х, 35, например. Я думаю, что Ирану уже не светит в ближайшее время. YouTube у Беларусі пад пагрозай. Ці наважацца ўлады на блакіроўку відэасервісу? Яны не хочуць губляць кантроль над працэсам, таму поўнасцю саступаць на расійскія пляцоўкі яны таксама не хацелі бы. Навошта рэжым крыміналізуе беларусаў ЛГБТК+ і чайлд-фры? Максімальна шырокае значэнне у слоў экстрэмізм, прапаганда. Гэта дапамагае зараз лукашэнкаўскай дзяржаве ажыццяўляць гэтыя рэпрэсіі. Пра гэта ды іншае больш падрабязна цягам бліжэйшай гадзіны. Еўрарадыё. Мэч з першага гуку. Нельга адначасова мець торт і есці яго. Такое паведамленне ў сераду ўвечары атрымалі ў Белым доме ад кіраўніцтва Ірана. Па словах намесніка міністра замежных спраў Ірана Саіда Хатыб Задэ, США мусяць урэшце вызначыцца, чаго яны хочуць: вайны ці міру, бо нельга адначасова аб'яўляць мір і запускаць балістыку. У Тэгеране мяркуюць, што атакі Ізраіля па Ліване парушаюць мірнае пагадненне, заключанае надоечы паміж ЗША, Ізраілем і Іранам. Хатыбзадэ кажа, што пагадненне таксама ўключае Ліван. І саюзнік Ірана Хізбала, якая месціцца ў Ліване, была гатовая прыняць спыненне агню. Аднак Ізраіль настойвае, што перамір'е не распаўсюджваецца на Ліван, хоць Пакістан, які выступае пасярэднікам у перамовах паміж бакамі, заяўляе, што гэта не так. Ну і да таго ж Дональд Трамп не асабліва задаволены тым, што адбываецца, бо Іран па-ранейшаму блакуе Армузскі праліў на знак пратэсту абстрэлам Ізраіля Лівану. Што адбываецца? І ці не яднае яшчэ больш гэтая сітуацыя іранцаў вакол рэжыму? Запыталіся у іраніста Мікіты Смагіна. Хатибзаде, да, который говорит, что вот Америке надо выбрать, война или мир. То есть выбор еще все-таки не произошел, и с учетом вот действий Израиля рано нам давать оценку того, кто победил в этой войне, какие следующие раунды могут быть. Ну, разумеется, война еще не окончена, да, у нас даже формально это всего лишь перемирие, да, то есть она в любой момент может возобновиться. Мало того, что у нас 2 недели, после которых вроде как должен быть какой-то переговорный процесс, и он далеко не факт, что приведет к результатам, так еще и другая составляющая, что, в общем-то, те условия, которые выдвигал Иран для перемирия, они, видимо, приняты с некоторыми оговорками, и как будто бы даже стороны не очень-то понимают, что именно принято, что не принято, потому что, ну вот, сегодня было сообщение о том, что Иран, в общем-то, может и перемирие свое прекратить, потому что Израиль его не соблюдает. А в условиях перемирия, как считает Иран, было то, что Израиль не должен наносить удары по Ливану. Он продолжает это делать по Хизбалле в Ливане. Вот, Соединенные Штаты, соответственно, говорят, что там не было такого условия, что оно немножко по-другому звучало, но как будто ни было. То есть, главное, наверное, что нужно понимать, что война не закончена. Больше того, я-то склонен полагать, что войну следует отсчитывать не от нынешнего года, да, не от нынешних ударов, а с начала 12-дневной войны, то есть прошлого года, и с этого момента, видимо, Иран и Израиль, и с Соединенными Штатами, с участием Соединенных Штатов, вступили вот в такую протяженную военную кампанию, и не исключено, что просто сейчас мы видим один из элементов, один из периодов этой военной кампании, а потом может последовать новый. Так что в этом смысле, да, разумеется, да, все очень динамично, и, конечно же, даже если мы представим сейчас конец, это, скорее всего, будет совсем не конец, а только начало какого-то нового процесса. А насколько это вообще реально? Вот могут ли Штаты контролировать действия Израиля? Может ли Иран контролировать действия Хизбаллы? Я думаю, что Иран точно может контролировать действия Хизбаллы. По крайней мере, Хизбалла очень как бы близко координирует свои действия с Ираном, и до сегодняшнего момента была ситуация, что, в общем-то, все-таки как минимум одобрение должны получать действия Хизбаллы. Там гораздо сложнее с хуситами, хуситов точно не контролирует Иран. И несколько более, наверное, непонятная ситуация с Ираком, потому что в Ираке просто очень много разных группировок, то есть какие-то очень даже контролируют, а какие-то не совсем. А вот с Хизбаллой все достаточно четко. Что касается Израиля и Соединенных Штатов, то здесь тоже вопрос более сложный. Если Соединенные Штаты прям так категорично и резко окрикнут Израиль, он, наверное, становится. Но, в общем, общем-то, тут главное слово «наверное», потому что мы видим, что у Израиля, конечно, своя игра, у него свои цели, и, в общем-то, цели Израиля несколько отличаются от целей Соединенных Штатов, и в этом смысле Израиль может вполне себе вести совсем другую игру. Как мы видим, Израилю это не очень выгодно, видимо, перемирие с Ираном. Он как раз больше заинтересован в том, чтобы новые и новые удары наносились по территории Ирана, чтобы Иран превращался в failed state или что-то похожее на это, чтобы там были проблемы с государственностью, я бы сказал, и чтобы он, в общем-то, в ближайшие годы занимался решением внутренних проблем и не проецировал никакую силу в регион, просто чтобы у него сил не хватало. То есть в этом смысле, я думаю, что, во-первых, военные действия в этом смысле вполне себе в интересах Израиля велись, и с точки зрения Израиля это все нормально происходило, это с точки зрения США непонятно. Вот. А с другой стороны, в общем, если мы берем как бы вот это целеполагание, то Израиль не сильно заинтересован в том, чтобы военные действия просто прекращались. Он скорее заинтересован, чтобы они в какой-то форме так или иначе продолжались. Ну вот если к этому моменту подводить итоги, вот сторонние наблюдатели, которые про эту войну вспоминают, когда Трамп делает очередной пост и обращают внимание, да, что там что-то происходит, как им объяснить, чего добились стороны, вот чего они хотели и какой вот результат к этому моменту? Ну, мы еще раз не совсем понимаем, чего кто хотел, потому что с точки зрения Израиля, мне кажется, все более-менее понятно. Израиль хотел, чтобы у Ирана была подорвана его военная база, этого он вполне себе добился, чтобы была смена режима как максимум, а если не получается сменить режим, то, в общем-то, погрузить Иран в некоторую ситуацию перманентного кризиса, в котором, чтобы варился постоянно и в этом направлении двигался. И еще при идеальных раскладах поссорить Иран со странами Персидского залива, чтобы, в общем-то, появились новые враги у Ирана. Вот по всем направлениям, кроме смены режима, Израиль своего добился. Но, опять же, смена режима тоже вряд ли кто-то всерьез на него рассчитывал, скорее, это была надежда. Но если получится, здорово. Не получится, то, ну, будем смотреть на другое. То есть в этом смысле, мне кажется, Израиль в целом своего добился. Там просто любая война, понятно, что имеет непредсказуемые последствия, что тут может еще отстрелять в местах, где не думали. Но с этой точки зрения, как бы парадигма понятна, и в этом направлении Израиль вполне себе двигался, и война вполне себе двигалась. Чего хотели добиться США, не совсем понятно, потому что мы не знаем, что там в голове у Трампа. И я думаю, что сам Трамп, не исключено, что сначала хотел одного, потом хотел другого. И в этом смысле не совсем понятно, насколько это успешно для США. В целом, наверное, можно сказать, что Соединенные Штаты, если хотели сменить режим, то, разумеется, этого не удалось. Но, опять же, в адекватном состоянии сменить режим как задачу ставить нельзя. Не потому, что это там невозможно добиться, а потому что это задача, которая не от тебя зависит. То есть она зависит от множества обстоятельств, которые ты не управляешь. И военные поэтому смену режима, ну, ставить могут только в том случае, если они входят с танками в Тегеран. Вот. А если другие какие-то варианты, то там слишком много вводных. Если мы ставим задачу какого-то снижения военного потенциала Ирана, ну, вроде да. Но, с другой стороны, у тебя параллельно с этим Иран почувствовал свою силу в смысле управления энергетическими рынками мировыми, и здесь наоборот, все ровно наоборот. И Иран, в общем-то, вполне себе это делает, он почувствовал и понял, что ему никто это помешать не может, и как раз выхода из этой ситуации так и нет. Если Иран захочет перекрывать Ормузский пролив, он может это делать практически бесконечно. Никто ему помешать не сможет, кто бы там чего ни говорил. И здесь как бы выглядит эта ситуация, конечно, несколько не столь радужно для Соединенных Штатов, потому что в каком-то смысле получается, что они навалились на Иран, и Иран не сдался и не проиграл. И это выглядит, разумеется, как поражение Соединенных Штатов. Я бы тут слово «поражение» все-таки пока говорил скорее с очень серьезными оговорками, потому что это на самом деле не поражение, а прям поражение. Это скорее просто какая-то вот неудача, которая может по-разному дальше трансформироваться и в разное прийти. Но в любом случае у Соединенных Штатов ситуация несколько более сложная. Но самая сложная, конечно, ситуация для стран региона, потому что если мы берем страны Персидского залива, они точно ничего не получили от этого. И больше того, мы видим явно, что после того, как это произошло, после того, как Ормузский пролив перестал быть безопасным местом, после того, как эти страны перестали быть безопасным местом, огромное количество инвесторов, огромное количество стран и государств, которые так или иначе делали ставки на этот регион, они очень серьезно задумаются. И я думаю, что здесь же работает некоторый эмоциональный момент. Я думаю, что даже если завтра война закончится, это нельзя будет просто так отстроить назад. То есть тот же Китай наверняка теперь будет снижать зависимость от региона, он там около 50% нефти получал отсюда. Он явно не хочет быть больше в этой ситуации, даже если все завтра возобновится, он будет перестраиваться в любом случае. И в этом смысле, конечно, регион, безусловно, несет убытки. А остается у нас Иран, если отдельно мы его рассматриваем. У Ирана, конечно, ситуация тоже, мягко говоря, непростая. Он вроде как не проиграл, это он подает, разумеется, как победу, и на самом деле деле, что важно, и внутри страны, и за пределами страны очень многие в эту парадигму вполне себе верят, что он выстоял, а значит, победил. Но, конечно же, если мы берем какую-то долгосрочную его перспективу, то она совершенно не радужная, потому что у него разрушенная страна, у него ситуация, когда ему нужно что-то делать, при этом все равно он как бы вроде мобилизовал лоялистов, но значит ли это, что он все население на свою сторону переманил? Нет, я думаю, совсем не значит, ровно наоборот. Большая часть населения как были в оппозиции к Исламской республике, так и остались, и ему нужно будет жить, в общем-то, в ситуации, когда нормальную жизнь ему уже никто не даст. То есть, я думаю, Израиль не даст ему вернуться к какой-то ситуации до 26 года, чтобы он там как-то существовал и продолжал развивать все свои программы. Я думаю, нет. Ирану придется жить в реальности новой, в которой, в общем, предыдущая, ну, относительно мирная ситуация, которая была на протяжении последних, ну, там, 30 лет, с начала 90-х, 35, да, примерно. Я думаю, что Ирану уже не светит в ближайшее время, и это может быть куда более серьезным вызовом именно в разрезе внутренней трансформации и внутренней реакции населения, чем война и непосредственно какая-то столкновение США и Израиля. А што са зменай рэжыму ў Іране? Наш эксперт Мікіта Смагін нагадвае, што адзіны перыяд, калі іранцы не пратэставалі супраць уладаў, быў перыяд 12-дзённай вайны з Ізраілем. А якія цяпер настроі ў гэтай краіне? Людзі ўвогуле радыя, што ЗША і Іран аб'явілі перамір'е і што іх больш не бамбяць? Чаго яны хочуць? Працягвае Мікіта Смагін. Ну, я думаю, что в массе своей, конечно, люди скорее положительно восприняли новости о перемирии, хотя бы потому, что это означает, что не будут бомбить. То есть понятно, что все это может сорваться, но и я думаю, что тут большая часть населения так или иначе, как минимум с облегчением восприняли эти новости. Вот. Просто тут не надо смешивать вещи. То есть, если люди рады тому, что есть меньше шансов, что они будут убиты в результате ударов, или меньше шансов, что их жизнь там будет подвержена каким-то рискам в связи с военными действиями текущими, это еще не значит, что они обязательно все вместе объединяются вокруг действующей власти. Вот. Кто-то объединяется, безусловно, и есть таких людей не так уж мало. Но когда мы видим вот эти картинки с флагами, люди Исламской Республики бегают по улицам и кричат от восторга, то нужно понимать, что в Исламской Республике большой опыт, большой и очень такой разветвленный опыт по именно созданию вот этих картинок людей, которые там выходят на улицу, мобилизация этих людей, вывод по разнарядке и все такое. То есть кто-то из них, конечно, искренен, я в этом не сомневаюсь, но какая-то часть и не очень. И в этом смысле эта картинка очень однобокая, она явно не отражает всей глубины ситуации. Я думаю, что в массе своей население воспринимало эту войну как просто что-то непонятное, что ли, да, то есть что-то, что рождает неопределенность, что-то, что рождает страх и испуг за себя, и при этом непонятно, к чему это приведет. И вот и все, потому что дальше непонятно, что делать. Ровно поэтому и нет протестов во время войны, потому что ты не понимаешь, что делать. Вот, то есть тебе надо прятаться, тебе нужно как-то спасать себя, это главное, о чем люди думают. Опять же, напомню, в Иране нет бомбоубежищ вообще, да, для людей обычных. То есть в этом смысле им еще прятаться-то некуда, когда начинаются удары, они тоже должны сами за себя как-то думать, о себе и все. Мы видим, что как действуют власти Ирана, они скорее наоборот, говорят, что выходите на улицу. Вот сейчас, когда были угрозы Трампа по разрушению инфраструктуры электростанций, то власти Ирана призывали выставлять живые щиты, да, то есть вставать людьми, окружать эти электростанции и все такое. То есть понятно, что тут несколько другая парадигма представляется как способ защиты. Не спрятать всех в бомбоубежище, а ровно как бы наоборот, да, что чем больше людей, чем больше будет мирных жителей гибнуть, тем больше шансов, что эта вся ситуация пойдет в каком-то другом направлении. Так что здесь, конечно, я думаю, рядовой иранец вряд ли будет в восторге от всех этих вещей. Но, с другой стороны, факт и в том, что явно реноме, скажем так, Израиля и США на фоне этих ударов тоже не улучшилось в Иране. И я думаю, что рядовой иранец, скорее всего, чувствует между двух-трех огней. То есть, когда у него есть вот Израиль, США, который наносит удары, погибают мирные жители, и еще непонятно, по кому прилетит. С другой стороны, Исламская республика, против которой пойди попробуй повыступай, тебя могут просто убить тут же на улице. И это теперь стало некоторой нормой, по крайней мере, с этого года. Вот. И ты сам за себя просто делаешь, что хочешь, спасайся как хочешь, и вот твоя жизнь, она вот в этом ключе и находится. Я думаю, что вот это главное, наверное, что объединяет обычного иранца в этой ситуации. Но подкашивает ли это режим? Вот какие выводы могут сделать другие страны с диктатурами, с режимами? Украли Мадуро, в Беларуси все воспряли. О, а почему у нас не украдут, да? Чего в России не украдут? А вот на самом деле вот это внешнее вторжение, оно укрепляет власть режима, если все-таки режим выстоял, да, как в случае с Ираном, или какие-то происходят процессы, которые мы просто пока не видим? Не, ну в моменте, конечно, укрепляет. То есть прямо сейчас, конечно, он укрепился. Другой вопрос, что это укрепление может быть временным. Дело в том, что если мы берем лоялистов, которые в Иране существуют, они, ну, как по примеру мы видели тоже Сирии, например, да и других стран, что лоялисты, конечно, как бы в момент опасности какой-то могут вокруг страны сплочаться, вот, и давать отпор, и все такое. И это вполне себе какое-то чувство такое, не за деньги, да, не за какой-то просто профит. Это чувство какого-то вот единения с властью и все такое. Но потом наступает, после окончания военных действий или какого-то вот этого момента, наступает другой период. Даже если там военные действия в какой-то вялотекущем периоде в вопросе продолжаются, но если у Исламской Республики будут проблемы, у него точно будут проблемы с обеспечением базовых услуг населению, да, с поддержанием экономики. И экономика не просто будет там медленно стагнировать, а именно будет как-то обваливаться, и будут проблемы действительно с распределением и прочими вещами, то эти вещи зачастую бьют по легитимности среди лоялистов тоже. Это просто процесс очень небыстрый. То есть, опять же, мы видим на примере Башара Асада, как это происходило. То есть, конечно же, лоялисты вокруг Башара Асада сплотились поначалу и долгое время, так или иначе, пытались сплачиваться, и что-то происходило. Но в итоге, когда у вас долгое время гражданской войны происходило, и вроде как Башар Асад даже победил в этой гражданской войне, то когда он на этих руинах не смог ничего построить адекватного, и просто люди в нищете жили, и понимали, что есть какая-то прослойка власти, которая коррумпирована, которая разъезжает на дорогих машинах, и в ситуации, когда просто население голодает, и это все равно подорвало поддержку даже среди лоялистов. Так что в этом смысле, на самом деле, все, конечно, далеко не так радужно для Исламской Республики, но еще раз, в моменте они действительно укрепились, и, может быть, даже это дает еще какое-то время ей для укрепления, но, опять же, вопрос просто более сложный, потому что, как я уже говорил, Исламская Республика, видимо, жить прежней жизнью уже не сможет просто по причине разрушенных инфраструктур, разрушенных цепочек поставок, и это просто нужно время, чтобы восстановить, а проблема еще в том, что у тебя сейчас будет восстановление немножко иное. У тебя страна перешла на военные рельсы в полном смысле этого слова, ключевые все посты теперь занимают военные, и они в другой логике будут рассуждать, у них будут в приоритете не гражданские идеи, цели и задачи, а это будет еще больше бить по перспективам экономики. Угу. Я вам писала как раз в момент, когда Трамп писал свои посты в Truth, да. Каким настроением вы читали эти посты? Это было что-то близкое к реальности или... Я понимаю, что скорее не с вами нужно анализировать посты Трампа, да, но тем не менее. Про то, что вот завтра будет уничтожена целая цивилизация, про то, что Ирана больше не будет. Вот это была реальность, стоило не спать условно этой ночью, да, когда он поставил дедлайн, в Беларуси было 3 часа ночи. Или это все-таки просто такая риторика Трампа, ни о каком уничтожении Ирана речи не было? И вообще, стоит ли вот в таких категориях смотреть на этот регион? Ну, нет, мы видим, что вообще ультиматумы Трампа, заявления Трампа, они периодически перерастают вполне себе в реальные действия, так что тут, конечно же, сказать, что вот это все нужно было сразу отбрасывать, наверное, нет. Другой вопрос, что у Трампа вообще много чего говорит, да, а делает у него дела с заявлением очень часто расходятся, это нормальная для него абсолютно ситуация. В этом смысле, это в этом и стратегия, на самом деле, то есть он в этом у него и задача, чтобы ожидали все, что угодно от него. Но, опять же, вопрос разрушения каких-то объектов в Иране, гражданских, да, он стоит вполне реально все еще, хотя бы потому, что это, видимо, поддерживает Израиль, да. В целом, его позиция вполне себе за то, что нужно бить по гражданской инфраструктуре, в том числе, чтобы, в общем-то, разрушалось государство, чтобы страна жила вот в ситуации перманентной разрухи, и вот этим занималась. Поэтому я думаю, что эта история не с повестки не ушла. Другой вопрос, что, опять же, история про то, что прям всю страну разбомбим и превратим непонятно в что, это, конечно, наверное, преувеличение в любом случае, то есть для этого просто... В этом и нет смысла, и для этого, я думаю, нет особых ресурсов. Это пришлось бы слишком долго, непонятно зачем утюжить Иран. Тут, наверное, это, всегда нужно воспринимать с некоторыми оговорками, но, тем не менее, разрушение, еще больше разрушения гражданских объектов, я думаю, это все еще на повестке, и нельзя сказать, что это ушло. Гэта быў іраніст Мікіта Смагін, які патлумачыў, што цяпер адбываецца ў стасунках паміж Іранам, Ізраілем і ЗША. Далей у праграме «Еўразум». YouTube у Беларусі пад пагрозай. Ці наважацца ўлады на блакіроўку відэасервісу? Яны не хочуць губляць кантроль над працэсам, таму поўнасцю саступаць на расійскія пляцоўкі яны таксама не хацелі бы. Навошта рэжым крыміналізуе беларусаў ЛГБТК+ і child-free? Максімальна шырокае значэнне ў слоў экстрэмізм, прапаганда, гэта дапамагае зараз лукашэнкаўскай дзяржаве ажыццяўляць гэтыя рэпрэсіі. Сустрэнемся пасля навінаў спорту. На Еўрарадыё навіны спорту. Беларус Ілля Протас дэбютаваў у НХЛ з галявой перадачай. Вашынгтон гэтай ноччу упэўнена абыграў Таронта 4-0. Абодва браты Протасы, Алексей і Ілля, унеслі свой уклад у перамогу. Ілля правёў на лёдзе 15 хвілін 37 секунд, зрабіў адзін асіст, атрымаў 2 хвіліны штрафу і завяршыў матч з паказчыкам карыснасці +1. 19-гадовы форвард пачаў гульню ў звяне разам з Александром Авечкіным і сваім старэйшым братам. Пазней расіяніна ў гэтым звяне замяніў Том Вілсон. Ілля Протас стаў першым беларускім хакеістам, які набраў ачкі ў дэбютным матчы НХЛ. Барселона саступіла Атлетыка з лікам 0-2 на Камп Ноу у першым матчы чвэрцьфіналу Лігі чэмпіёнаў. Каталонцы абнавілі антырэкорд турніру, яны прапускаюць ужо ў 14 матчах запар. Апошні раз Барселона захавала свае вароты сухімі ў Лізе чэмпіёнаў у красавіку мінулага года, калі абыграла дортмундскую Барусію з лікам 4-0. Ліверпуль саступіў ПСЖ 0-2 ў першым матчы чвэрцьфіналу Лігі чэмпіёнаў. Гэта параза стала для каманды Арне Слота ўжо чацвёртай запар ва ўсіх турнірах. Раней мерсісайцы прайгралі Галатасараю 0-1, Брайтану 1-2 і Манчэстэр Сіці 0-4. Такім чынам Ліверпуль паўтарыў свой антырэкорд, які ў апошні раз быў зафіксаваны ў красавіку 2012 года. Гэта былі навіны спорту, заставайцеся на Еўрарадыё. Еўразум. У чацвер у Беларусі з'явіўся новы міністр інфармацыі Дмітрый Жук з газеты «Беларусь сегодня». Былы міністр, таксама прапагандыст Марат Маркаў перайшоў кіраваць міністэрствам культуры. То бок адбылася тыповая перастаноўка ва ўрадзе. Нічога незвычайнага. Новы міністр інфармацыі ўжо пракаментаваў чуткі, якія цыркулююць апошнія дні пра нібыта блакіроўку Ютуба ў Беларусі. Па ягоных словах, такія крокі мусяць быць прадуманымі, аднак лепшае выйсце дамаўляцца з буйнымі гульцамі сусветнай медыяпрасторы. Што праўда, гледзячы на рэакцыі прапагандыстаў, дамаўляцца яны ні з кім дакладна не збіраюцца. У сэнсе з Ютубам, які праз тое, што выдаліў каналы АНТ, СТБ, яго люстэрка і Белты, стаў галоўным ворагам беларускага тэлевізара. Аднак, ведаючы цесную сувязь беларускіх уладаў з расійскімі, усё ж YouTube у Беларусі пад пагрозай, ці наважацца ўлады на блакіроўку відэасервісу? Паразмаўлялі пра гэта з медыадаследчыкам Паўлюком Быкоўскім і ініцыятывай «Кібербабры», якая спецыялізуецца на кібербяспецы. Паслухаем наш рэпартаж. Імавернай нагодай выдалення з Ютуба беларускіх прапагандысцкіх каналаў стаў сюжэт з удзелам Рамана Пратасевіча, у якім былі раскрыты асабістыя дадзеныя кіраўніка Беларускага расследавальніцкага цэнтра Станіслава Івашкевіча. Пасля публікацыі відэа, дзе гучалі заклікі наведаць варшаўскую кватэру журналіста і распавядалася гісторыя пра яго сына, Івашкевіч падаў скаргу на парушэнне правілаў супольнасці. Па меркаванні старшага даследчыка праекта Медіа IQ Паўлюка Быкоўскага, YouTube па-ранейшаму застаецца крытычна важным для рэжыму, бо традыцыйнае тэлебачанне не здольнае ахапіць маладзейшыя пакаленні, якія выраслі са смартфонамі ў руках. Дзяржава укладвае значныя рэсурсы ў прысутнасць на гэтай платформе, праводзячы конкурсы для відэаблогераў і спрабуючы заваяваць увагу новай аўдыторыі. Больш за тое, пасля 22 года беларускія прапагандысты пачалі працаваць на аутсорсінгу для Расіі, прасоўваючы патрэбныя ваенныя наратывы на рускамоўную аўдыторыю ў Еўропе, якая ўжо страціла доступ да заблакаваных раней расійскіх тэлеканалаў і іх YouTube аккаунтаў. Паўнавартаснай замены няма ва ўсім свеце. Фактычна ёсць некалькі платформаў сусветных, якія ў пэўных рэгіёнах разглядаюцца як магчымая замена YouTube. Вот в Китае такая платформа ёсць. Але беларусы не кітайцы, яны не знаёмы з гэтымі платформамі і не будуць імі карыстацца. У якасці рэальнай альтэрнатывы YouTube зараз в Беларусі разглядаецца ВК, ВКонтакте былы, разглядаецца Макс, разглядаецца Відэабел. Усе гэтыя платформы не і блізка не настолькі ахопліваюць. Всеахопнай, там няма аўдыторыі настолькі вялікай. І акрамя таго, калі мы бярэм ВКонтакте, ВК, то аўдыторыя там была накіраваная на іншы спосаб медыаспажывання. Яны не збірались глядзець прамовы Азаронка там ці штосьці падобнае. Яны хацелі глядзець музыку, яны хацелі знаёміцца, забавы розныя, ну і гэтак далей. Ну, там быў бізнес, дзе прадавалася шмат што, і гэта экасістэма па-свойму цікавая, але яна моцна пацярпела пры трансфармацыі, калі гэта мусілі аб'яднаць з Яндексам, і тое, што ўзнікло ў выніку, яно не з'яўляецца нават у межах Расіі вельмі ахопным для беларускай аўдыторыі. Вот это дзіва дзіўная, ВКонтакте — это ўжо старая аўдыторыя, для маладых людзей яна не настолькі цікавая. Ну вот, дажыліся до гэтага. Калі браць Рутюб, то в Беларусі яго ўвогуле ніхто, уласна кажучы, не ведае, роўна як і Відэабел, які ведаюць, ну, напэўна, людзі, які працуюць з прапагандысцкай машыны, для іх это цікава, гэта бюджэты, гэта нейкія даследаванні, але нічого такого. Что тычыцца Макса, ён не стварае экасістэму, в якой можна было бы зарабляць грошы, туды не прыйдуць відэаблогеры, ну, прынамсі пакуль такая сістэма не з'явіцца. А сёння, калі я глядзеў падпіскі у тых, хто з беларускіх дзяржаўных СМІ туды прыйшоў, яны былі 100, 200, нават 300, это, по-моему, ні у кого няма на сённяшні момант 300 чалавек. Ну, то бок это зусім не тое, что варта увагі з пункту гледжання дзяржаўнага кіравання. Гэта можа быць галочка: мы сапраўды пачалі разглядаць такую магчымасць, мы размінаем і сцелім саломку, але, ну, не больш за тое. Ну, акрамя таго, для беларускіх прапагандыстаў вельмі важны момант: яны хоць синхронизировались с расіянамі, але яны не хочуць губляць кантроль над працэсам, таму поўнасцю саступаць на расійскія пляцоўкі яны таксама не хацелі бы. З тэхнічнага пункту гледжання беларускія ўлады маюць усе магчымасці для абмежавання доступу да YouTube. Як тлумачаць эксперты ініцыятывы «Кібербабры», рэжым валодае сістэмамі глыбокага аналізу пакетаў, якія дазваляюць запавольваць працу сервісу або робіць яго выбарачна недаступным без афіцыйнага абвяшчэння поўнай блакіроўкі. Дзяржаўная манаполія на знешнія шлюзы інтэрнэту робіць гэты працэс нават прасцейшым, чым у Расіі. Аднак такая рашучая мера можа мець катастрафічныя наступствы для эканомікі і паўсядзённага жыцця грамадства. Паводле прагнозаў «Кібербаброў», грубае фільтраванне трафіка прывядзе для збояў у працы банкаўскіх дадаткаў, сістэм онлайн-плацяжоў і паслуг дастаўкі. Могуць перастаць працаваць ключавыя функцыі аперацыйнай сістэмы Android, сістэмы кіравання ўзаемаадносінамі з кліентамі ў офісах і платформы для дыстанцыйнага навучання, якія залежаць ад воблачных сервісаў Google. Спробы заблакіраваць YouTube таксама прымусяць беларусаў больш актыўна выкарыстоўваць віртуальныя прыватныя сеткі і іншыя сродкі абыходу блакіровак. Хоць гэта і павысіць тэхнічную пісьменнасць насельніцтва, адначасова ўзрасце рызыка заражэння прылад шкодным праграмным забеспячэннем ад махляроў, якія могуць скарыстацца масавай панікай наведвальнікаў байнету. Служба інфармацыі Еўрарадыё. Далей у праграме «Еўразум». Навошта рэжым крыміналізуе беларусаў ЛГБТК+ і чайлдфры? Максімальна шырокае значэнне у слоў экстрэмізм, прапаганда, гэта дапамагае зараз лукашэнкаўскай дзяржаве ажыццяўляць гэтыя рэпрэсіі. Сустрэнемся пасля навінаў шоу-бізу. Шоу-біз. Шоу-біз. Зібош. На Еўрарадыё навіны шоу-бізу. Суд прысудзіў 43-гадовую Джасвін Санху, вядомую як каралеву кетаміну, да 15 гадоў пазбаўлення волі. Пра гэта паведамляе міністэрства юстыцыі ЗША. У верасні 25 года жанчына прызнала сябе вінаватай у продажы наркотыкаў, якія прывялі да смерці зоркі «Сяброў» Мэцью Пэры. Спачатку Санха адмаўляла віну, але за некалькі тыдняў да суда пагадзілася змяніць паказанні. Паводле даных суда, Санха вяла бізнес па продажы забароненых рэчываў са свайго дома і пазіцыянавала сябе як эксклюзіўнага дылера, які абслугоўвае заможных кліентаў з. з Галівуда. У 23-м годзе яна даведалася пра цікавасць Пэры да кетаміну і праз яго асабістага памочніка перадала акцёру 51 флакон прэпарата. 23 кастрычніка 2023 года асабісты памочнік Мэцью Пэры зрабіў яму ін'екцыю кетаміну, пасля чаго акцёр памёр. Эмілія Кларк выканае галоўную ролю ў фільме жахаў «Калі цемра любіць нас» рэжысёра Джеймса Эшкрафта. Пра гэта стала вядома з навіны Deadline пра тое, што кампанія Bleecker Street набыла правы на дыстрыбуцыю карціны. Здымкі хорару ўжо завяршыліся ў Новай Зеландыі. Пачатак пракату запланаваны на 2027 год. У аснову карціны лягла аднайменная аповесць Элізабет Энгстром, напісаная ў 80-е гады мінулага стагоддзя. У цэнтры гісторыі маладая жанчына, якая 15 гадоў правяла замкнёнай у сістэме падземных пячор. Выбраўшыся на паверхню, яна спрабуе вярнуць сям'ю, якую лічыць сваёй, чаго б гэта не каштавала. Разам з Кларк на экране з'явіцца Вікторыя Педрэці, Марлан Уільямс і Наташа МакЭлхан. Эшкрафт выступіў рэжысёрам і сааўтарам сцэнарыя разам з Хейлі Спрул і Ілаем Кентам. Том Холланд, які выконвае ролю Чалавека-павука ў новай серыі Марвел, у інтэрв'ю GQ падзяліўся, што ў фільме «Зусім новы дзень», прэм'ера якога адбудзецца 31 ліпеня, усё яшчэ ідуць дадатковыя здымкі асобных сцэн. Паводле яго слоў, яны атрымліваюцца вельмі вясёлымі. Ён патлумачыў: «Я з усёй адказнасцю заяўляю, ўсё гэта нам не патрэбна. Фільм і так выдатна працуе. Мы проста наносім фінальныя штрыхі ў некаторых месцах. Мы знайшлі спосабы дадаць яшчэ крыху гумару». «Зусім новы дзень» стане чацвёртым фільмам пра Пітера Паркера ў выкананні Тома Холланда. Папярэдняя частка франшызы завяршылася тым, што Пітер Паркер папрасіў Доктара Стрэнджа прымусіць свет забыць пра яго асобу супергероя. Гэта былі навіны шоу-бізу, заставайцеся на Еўрарадыё. Еўрарадыё. Хваля без цэнзуры. На мінулым тыдні Савет Рэспублікі адобрыў законапраект аб змене кодэксаў па пытаннях адміністрацыйнай адказнасці, які прадугледжвае штрафы за так званую прапаганду гомасексуальных адносін, змены полу, бяздзетнасці і педафіліі. Незалежныя эксперты ўспрымаюць новы закон як частку рэпрэсій. Цяпер яго мае падпісаць Лукашэнка. І падпіша, мяркуе гендерная даследчыца Ірына Сідорская. Пра тое, для чаго такі закон патрэбны цяперашняй беларускай сістэме, прафесарка паразважала ў эфіры Еўрарадыё. Давайте адразу, для чаго: для того, чтобы показать, каким павінен быть сучасны грамадзянін Республікі Беларусь, что дзяржава ухваляе за правільнае, а что дзяржава не ухваляе і якімі быць не патрэбна. Вось гэты закон, ён жа нават не пра дзеянні, не пра нейкія там учынкі, дзеянні, бездзеянні, гэтак далей. Ён пра сэнсы, пра інфармацыю, пра ідэнтычнасць людзей, і ён на самой справе як бы забараняе людзям быць рознымі. Ён гаворыць, что вам трэба быць, ну, у данным выпадку гетэрасексуальнымі, традыцыйнымі, мець дзяцей, і вось гэта правільная мадэль. А калі вы там іншыя, ну, значыць, вы неправільныя грамадзяне. Таму, ну, пакуль мы вас яшчэ за гэта як бы не арыштоўваем, але вы сядзіце, маўчыце, каб ніхто вас не бачыў, не чуў і гэтак далей, бо вы няправільныя. І тут глядзіце яшчэ, сколькі ўсяго, якіх рэпрэсій, якой маніпуляцыі. Вось я згодная з вами, что такое прапаганда, як бы выразнага значэння няма нідзе, няма вось каб было гэта запісана, что гэта такое. Я наогул як даследчыца, ну, канешне, там я гэтым займалася, гэтай тэмай, я яе вывучала, я бы сказала про тое, что слова «прапаганда» наогул дрэнная, яго не выкарыстоўваюць сёння людзі, і калі хтосьці займаецца прапагандай, гэта ўжо дрэнная дзейнасць, бо гэта маніпуляцыя, гэта неўсвядомлены уплыў, ну і гэта наогул дрэнна. Але ніякага значэння прапаганды няма. Таму глядзіце, вось мы с вами, напрыклад, зараз абмяркоўваем гэты закон. Ну так калі дзяржава захоча сказаць, что мы з вами займаемся тут прапагандай ЛГБТ, child free, чагосьці яшчэ, ну так яна з лёгкасцю гэта зробіць. Гэта тое самае, что і вось гэты ярлык экстрэмізма. Что экстрэмізм, что прапаганда, гэта не маюць, калі дзяржава карыстуецца гэтымі тэрмінамі, гэтыя словы не маюць нічога агульнага менавіта з іх там навуковымі, юрыдычнымі азначэннямі. Гэта менавіта рэпрэсіўны інструмент. І вось тое, что максімальна шырокае значэнне у слоў экстрэмізм, прапаганда, гэта дапамагае зараз лукашэнкаўскай дзяржаве ажыццяўляць гэтыя рэпрэсіі. Таму вось яшчэ раз, згодна з гэтаму закону, любой, не ведаю, допіс у сацыяльнай сетцы, любая размова паміж людзьмі, тым больш там размова ў сродках масавай інфармацыі, дзе, напрыклад, не выкарыстоўваецца, ну, такая адназначная крытычнае стаўленне да пералічаных з'яваў, ну гэта ўжо можна лічыць прапагандай. Але на самой справе гэта, яшчэ раз, гэта ідэнтычнасць людзей. Вось давайте скажем, что гетэрасексуальнасць, гомасексуальнасць, як і гендерная ідэнтычнасць, гэта тое, з чым чалавек нараджаецца. Нават калі б чалавек хацеў змяніць сваю сексуальную арыентацыю альбо гендерную ідэнтычнасць, ніякая прапаганда бы не дапамагла бы гэта зрабіць. Но вось гэта то, з чым мы нараджаемся. Не можа там гетэрасексуальны чалавек под уплывам прапаганды стаць гомасексуальным, і наадварот таксама не можа нічога як бы адбыцца. А з іншага боку, child free — гэта перакананне, гэта жыццёвая мадэль, гэта на самой справе, ну, тое, да чаго там хтосьці прыйшоў усвядомлена, бо мае такія аргументы. Ну вось я, напрыклад, ні разу ў жыцці не бачыла менавіта, каб людзі, якія прытрымліваюцца поглядаў бяздзетнасці, каб яны, значыць, вось гэтыя свае ідэі камусьці там іх якім чынам прапагандавалі. Но я ніколі гэтага ў публічнай прасторы не бачыла. Хаця глядзіце, з іншага боку, ну, напрыклад, вось беларуская дзяржава, ну, зараз прапагандуе мадэль таго, што ў беларусаў павінны быць дзеці, пажадана шмат дзяцей і гэтак далей. Ну вось як бы беларуская дзяржава займаецца прапагандай там шматдзетнасці, А вось менавіта бяздзетнасці, ну, я, напрыклад, нідзе такой прапаганды не сустракала. А калі гаворка о педафіліі ідзе, ну так гэта наогул, гэта злачынства, гэта гвалт у адносінах да непаўнагадовых. Гэта, ну, яшчэ раз, гэта злачынства, гэта крымінал. І калі у адным законе праз коску такія розныя з'явы, ну вось, ідуць праз коску, ну тады там, не ведаю, там хтосьці можа на самой справе падумаць, что не ведаю, что там гомасексуальныя людзі такія ж самыя небяспечныя і злачынныя, як, напрыклад, педафілы. Ну вот і дзяржава робіць гэта, я ўпэўнена, абсалютна усвядомлена. Гэта не тое, что недапрацоўка гэтага закона, не тое, что вось там яны памыліліся. Яны спецыяльна так робяць, каб вось людзі, яшчэ раз, баяліся, каб людзі, адні беларусы лічылі іншых беларусаў небяспечнымі альбо там ненармальнымі. Гэта праграма «Еўразум» і размова Змітра Лукашака з прафесаркай, гендернай даследчыцай Ірынай Сідорскай. Яна тлумачыць, навошта ўлады крыміналізуюць ЛГБТК+ і чайлдфры ў Беларусі. Ведаеце, я пазнаёміўся с сям'ёй, якая жыве на захадзе, і вось жанчына і яе дзіцё, яны беларус, ну, то есть маюць беларускае грамадзянства, яны беларусы, і дзіцю 16 гадоў. Яны паехалі вось пару гадоў таму у Беларусь і былі затрыманы, 16гадовае дзіцё і маці, і допыты ім там, безумоўна, я не буду удавацца падрабязнасці. Падрабязнасці яны не хацелі пакуль што з розных нагодаў там афішаваць, але про тое, что іх там спрабавалі раскруціць по іншай, как бы там, накірунку крымінальнай справы, прышыць там белымі ніткамі, як звычайна гэта робяць гэтыя прафесіяналы. Вот, але вот что азначаюць, і ў размове с маці постоянно прысутнічалі як бы мімаходзь такія пытанні: «А вас не хвалюе, что там вот на захадзе, дзе вы жывеце, постоянно пропаганда ЛГБТ? Это же жах, які робіцца. Вот вас не хвалюе?» Она говорит: «Не, не хвалюе». І да дзіцяці, якому 16 гадоў, там типа там: «А вот табе что, не ўсё роўна, что там вот пропаганда ЛГБТ постоянно паўсюль, вот куды не павернешся?» На что дзіцё сказал: «А мне по барабане». Але мяне цікавіць у гэтай сітуацыі, то бок круціць по іншай справе зусім, і вот постоянно вот гэтая тэма узнікае. Гэта что? Это хваравітая нейкая, может быть, ужо псіхіка у гэтых вось следчых, ці можа, это у іх скрытыя, прыхаваныя свая цяга вось да гэтым накірунку, ці это прапаганда, ці это что это, ці это ўжо убілі ў галаву? Дзякуй за пытанне. Я тут две як бы рэчы вельмі таких важных бачу. Па-першае, ну, трэба ж намаляваць адмоўны вобраз захаду, як усё на захадзе дрэнна. Вось беларуская прапаганда спрабавала што сказаць: что там людзі галадаюць на захадзе, что, значыць, не мыюцца, таму что, значыць, камунальныя паслугі такія дарагія, что, значыць, ніякіх тут свабодаў няма, паглядзіце, паліцэйскі произвол і гэтак далей. Але, ну, зразумела, гэта ўсё не спрацавала. Но як бы любы чалавек разумее, что ніхто з голаду на захадзе не памірае, і на самой справе свабоды ёсць, і значна ўсё лепей, чым там у Беларусі, у России і у іншых як бы странах, з якімі зараз Беларусь сябруе. І тады, але ж трэба намаляваць дрэнны вобраз захаду, і тады бяруцца вось гэтыя страшылкі менавіта з квір тэматыкі пра, напрыклад, вось, значит, что не можаш прайсці по вуліцы, толькі там геі цалуюцца на кожным, значит, рагу гэтай вуліцы, і там дзяцей прымушаюць змяняць пол, і дзецям гавораць аж там, хлопчыку: «А чаму ты, значыць, у джинсах прыходзіш, а чаму ты не ў спадніцы ходзіш?» і гэтак далей. І вось гэтыя страшылкі, вось як бы роля гэтых страшылак — паказаць, что захад дрэнны, что на захадзе, значит, дрэнна, что там не трэба жыць, что трэба, значыць, цаніць тое, что ты маеш там у Беларусі, гэтак далей. Гэта с аднаго боку. А з іншага боку, ну вот зараз мы успамінаем час ад часу ж, что, оказывается, штосьці было добрае до 20-го года. Але что датычыць квір тэматыкі, но ведь ніколі не было на самой справе таких асветніцкіх кампаній на гэтую тэму. У сродках масавай інфармацыі гэта было даволі рэдка, і гэта тэма, на жаль, ну зусім не прапрацавана. Яна бы нават, я бы сказала бы, такая табуяваная тэма, і так там вельмі шмат вось гэтых міфаў, стэрэатыпаў і гэтак далей. Але я вяртаюся до свайго улюбёнага патрыархату. Весь менавіта патрыархат вось як бы так супраць квір людзей. І нават калі мы успомнім Лукашэнку, калі ён штосьці высказвае, ён же што звычайна гаворыць? Ну что вось калі жанчына з жанчынай, ну гэта як бы яшчэ зразумела, бо гэта мужики не дапрацавалі. А вось, значыць, калі, значыць, мужчынская пара, вось гэта ўжо вычварэнства і гэтак далей. Ну вось ён і трансліруе вось гэтай міфы вось такой гэтай гвалтоўнай маскуліннасці, калі мужчын таксама выстраивают у гэтую сістэму, что на версе гэтай сістэмы вось такія моцныя лідары, як там Лукашенко, Путин, Трамп, у сярэдзіне як бы звычайныя мужики, вось такія, якія не могуць быць на версе, але больш-менш звычайны. А вось тут, значит, такія неправільныя мужчыны, вось у тым ліку, напрыклад, с гомасексуальнай сексуальнай арыентацыяй. І вось гэтая сістэма, яна ж, ну, на мой погляд гледжання, яна перашкаджае перш за ўсё самім мужчынам. Але з гэтай тэмай трэба працаваць. Гэта вось тыя забабоны, тыя міфы, якія, на жаль, ну глыбока сядзяць у людзях і яшчэ не прапрацаваны. Ну а мы будем прапрацоўваць. Адзінае, что наўрад ці да нас дойдуць наши тлумачэнні, да тых, хто сядзіць у кабінетах на Незалежнасці ды і на іншых это самое вуліцах беларускіх гарадоў. Вельмі важна, каб аўдыторыя была падрыхтаваная да гэтага, бо глядзіце, як працуе прапаганда: яна заўсёды працуе з нашымі слабасцямі і з нашымі хібамі. Бо калі б у нас не было бы вось гэтай боязні, гэтых стэрэатыпаў наконт квір людзей, ну тады б і прапаганда не была бы дзейсная на гэту тэму. Будем разбураць прапаганду. Дзякуй вялікі. Ірына Сідорская была з нами у сваёй рэгулярнай праграме на Еўрарадыё. Да сустрэчы, жыве Беларусь! Еўразум. Гэта была праграма «Еўразум», штодзённы інфармацыйны падкаст Еўрарадыё. Кожны дзень мы распавядаем пра самыя галоўныя навіны Беларусі і свету. А сённяшні выпуск скончаны. Беражыце сябе. Пачуемся.